Díomh a chairde, díomh a chairde tásúla gom go bhfuil gach duine ag an maith agus nach bhfuil aon duine anseo faoi bhrú as chuimse leis an stadéir, chaithfidh sibh sos a thógann ón stadéir, beidh gach rud cearcadóir. Sa níos anseo beidh mé ag díriú ar an dáin Géibheann agus beidh mé ag díreoidh mé ar an bhfeirfíocht agus na fuaimeanna chasta atá sa dáin. So the difficult sounds that we have sa dáin. Okay, just ná déananig iad rúd go bhfuil 35 marc ag dul le chaig léamh na filíochta sa bhéiltriúil. 35 marks. Tá sé sin just ar aus ar fad. So Uranus, Géibheann le Kathleen Maud. Anmhí mé, anmhí alta, as na teochrasa, a bhfuil clú agus cáil ar mo scéibh. Chruithing, crínta na cuille trá le mo gháir. Ach anois, líam síos agus braithníam trí leathúil ar an gcrann éonrach sin haall. Tagann na céadta daoine chuile lá a dhéanfadh rud ar bith dom ach mé a ligean amach. So again gach duine, na fuaimeanna atá agat ar gcuimhse an seo ná ACH, na teochrasa. So anmhí anyway and the V sound. Anmhí mé, anmhí alta. As na teochrasa an CH sound. A bhfuil clú agus cáil, so you have the slenderization an cuéilú an seo. Clú agus cáil ar mo scéibh. Chruithing, chruithing, chruithing. So CH and then the hing from the mochnílach. Chruithing, chruithing, chruithing. Okay, chaithfidh sibh sin a dhéanamh. Trá le mo gáir, cuéilú at the end. Now, what I do sa dáin show is I try and get the na mo húcháin trasna. Let's get the emotions across. So tá fuinneamh ag an anmhí sa chéad lad in dáin. Tá fuinneamh aige, right? Energetic, tá fuinneamh ann. Ach sa dara le tá aspa fuinneamh i gceist, lack of energy. So try and get that across when you're ag léamh an dáin. Okay? Again, an seo, a dhéanfadh rud ar bith dom, a dhéanfadh hoch, a dhéanfadh. And what I do when I'm ag déanamh na léitheoireachta is try and make something, you know, fun and cool out of it. So even, you know, like try and make a song or a clap or a dance, a dhéanfadh, hoch. Na rud ag an mar sin, just chun é a dhéanamh spríú. So sin Géibheann le Kathleen Maud.